Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы куыст цӕуы нывӕзтмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы фӕндӕгтыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны фӕдыл. Сатихъары фӕндагхъомӕ саразӕм, хъӕд асфальтӕй ссӕттӕ кӕнджыстӕм. Хуыцауы фӕрцы кӕд фидӕнмӕ нӕ хъуыдытӕ нӕ хъуыды нӕ фӕнд хорзӕй рауайа, уӕд гӕнӕн и асфальт дӕр. Обещать уый никӕмӕн кӕнӕм, что асфальт уыджы уымӕн ма Цхинвалский районӕн уыцы возможностьтӕ нӕй районы планы махмӕ асфальт мы не имеем права заниматься такими работами. Молӕ мах басӕттӕ кӕнджыстӕм, цӕмӕй ныхас дӕр сӕ фидӕнмӕ, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕ нӕ бюджеты ЖКХ бюджеты суа, гӕнӕн уӕвгӕ афтӕ хотя бы промежуточно хъӕуы астӕуты централон фӕндӕгтӕ нын асфальт ӕрцӕуы. Уый у нырма хъуыды, фӕнд. Нӕ фӕнд куыд среализовать кӕнджыстӕм, иннӕ зонӕм дӕр ма. Параллельно ма аразӕм Арцеумӕ Хелчайы фӕндаг дӕр, Хелчайы Арцеумӕ дӕр фӕндаг аразӕм. Мӕнӕн уыдон сты планы хаст. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйӕ цыппар иуӕджы. Кӕд сын боныгъӕд фадат радта, уӕд кусджытӕн сӕ зӕрдӕ ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр ацы къуырийы кӕронмӕ бакӕнын. Фӕндаг софӕрцы хъуымӕ куыд ӕмбӕлофтӕ. Баласфалт цӕвджени сарӕзт баласфалт. Уыдзӕн раст, сыгъдӕг. Хъӕуы администрацийы кусджытӕн ныр сӕ бон уыдзӕн хӕрзвадат уавӕрты кусын. Бӕстыхаймӕ бауагътой дон, сыхӕстгонд ӕрцыдысты хъармгӕнӕн системӕ сӕвӕрыны фӕдыл куыстытӕ дӕр. Хъуыддаджын куыст кӕнынц, сӕ бон у уый. Афтӕ ма дзы мӕнӕ гыццыл пъамелачан ма дзы баззадысты. Баиу кӕнинаг, тон баиу кӕндзысты мӕ стӕй мӕнӕ нӕмам прямо нӕм сӕ стъолба мӕнӕм сӕ високовольтный трехфазный. Мӕ бауагътам, стӕй рухс бауагътам трехфазныймӕ. Къотъонмӕ байкодтам, отопение система скуыста Хуыцауы фӕрцы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Цоциты Марианна, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.